Thank you, sir. Good luck, good luck. Smile, nak. Diyan ka tumayo, nak. Yan. Huwag ka pipikit, nak. Okay. Nangangiti. Eat, sleep, travel. Ah, ito, nak. Picture, nak. Huling picture bago isa. Ulit picture. Hindi, picturean kita, be. 50 miles. Be, picturean kita, be. Ayan, may pagganon pa talaga si Bebe. Ayan. Picturean kita, be. Galingan nyo, ha. Mga ilang araw lang kayo nag-practice. Murang kagabi lang ata kayo nag-practice. Be, picture, be. Oh, smile, be. Ayan. Ayan. Oy, smile, be, smile. Ayan. Oh, dito, be, dito. Ayan. Galingan nyo, ha. Oh, galingan nyo. Sinulog festival pa naman yung dala-dala nyo pala na ano. Oh, picture. Ito yung linya nyo. Ba't di na kayo nakalinya? Oh, picture, be. Lang po. Oh, picture, be. Picture, be. Okay ba? Ay, hello! Kamusta po? Ito sa'yo, pinagbinga. Wow, talagang ginalingan mo, ha? Baba, yung iba. Dito yung baba. Hindi pantay talaga, yung iba baba. Kumanya na rin naliwalo. Ikaw, hindi ka sasama dyan, sir? Sir, ba't picturean mo kami? Ikaw, Rudy? Dito na kayo pa. Ah, okay. Sige, ito. Dito pa. Ay lang dito, sir. Mag-ahay lang kami dito. Okay. Ready, 5 ay lang, 5 room. Abi nyo guys, sound. Ito ay, sir Bob, 5, 6, malakas sir Bob. 5, 6, 7, 8. Thank you, sir. Good luck. Nasaan yung speaker natin? Sa ano ko, ma'am, vlog. Dahil nang paalam na ako kay Ma'am Wen. Ma'am Winona. Video saka picture. Sinukuha.
Tugtog ng niyugan. Be, smile be. Ay, smile be. Ate. Ito, ayun, dancer talaga to. Oh. Dancer talaga to. Ganda. Be, picture be. Huwag mo takpan yung ano, huwag mo takpan. Kuya, pasen! Kasi, Kuya, ipopost mo yan? Kuya, delete mo yun? didelete ko yung ano, mga pangit picture. Ano na. Ah, Ay naman. Brother. picture, picture, picture. Okay, bad. Saka, sa pamama, sa pamama. Bukas din sa Nueva Ecija, may ganito rin eh. Nueva Ecija. Abe, Kuya, ba't ako wala? ikot ako. Okay naman daw. Okay. One. Best pose ha. Ito ko ipopost. Abe, picture be. Be, picture be.
ito. Ito kayo.